Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to my channel. Alhamdulillah, pada kesempatan hari ini kami mencoba memanen burung jalak atau mengambil burung jalak lagi ya. Dan sarangnya tepat di hadapan saya. Ini sarangnya. Nah, itu. Pohonnya sangat tinggi. Pohonnya sekitar 15 meter atau kurang lebih 15 meter. Oke, gimana video selanjutnya? Tetap di channel Baby Kalbar. Sangat tinggi. Kami kira burung yang Kami kira kelapa yang kami tebang ada burung jalaknya atau anakan jalaknya. Ternyata tidak ada sama sekali. Dikarenakan kami ditipu oleh burung jalak. Kalau pakai guncang atau pakai takut patah separuh, itu takut anak jalaknya bisa mati ya. Kalau pakai gini insya Allah tidak akan mati. Aja. Sedikit lagi. Oke. Dan hasilnya di sini zong. Tidak ada sama sekali sarang ataupun anaknya burung jalak. Dan kami terus mencari sampai dapat, dan ternyata kami pun tidak. Maaf teman-teman, yang tadi ternyata bukan sarangnya. Ternyata sekali kami lihat-lihat ternyata tidak ada.
satupun sarang ataupun anakan jalaknya. Ternyata kami dibodohi oleh jalak. Di sana sarangnya yang sudah terpotong tadi. Ternyata di sini sarangnya. Ini sarangnya. Ini. Itu lubangnya. Itu lubang. Kalau dilihat dari sini, itu nampak sedikit ada rumput. Ada rumput yang keluar ya. Ini kelapanya pun hampir mau tumbang. Ini kalau nampak ada anakan jalak. Ini. Tapi kami tidak tahu ada atau tidak anakannya. Oke, kami sekarang mau coba menumbangkannya. Kami coba untuk mengguncang kelapa ini. Kalau mau pakai tebang terlalu capek juga, dikarenakan hari pun sudah mau malam. Oke, let's go. Dikit lagi. Ternyata jong. Begitulah. Harus berhati-hati teman-teman kalau mencari sarang burung jalak. Kalau dia sering kita sering kita cari, dia bisa menipu-nipu kita. Oke. Sekian, terima kasih lagi. Di lain waktu kita akan pasti berjumpa jalak. Oke.